Nkuko musanzwe mumenyereye, iyi ni Mutsiri Champion TV isanzwe ikorana vya hafi n'ikigo Disara. Ikigo Disara naco akaba ari ikigo kisanzwe kiri mu ntara ya Cibitoki, muri komine ya Buganda, muri zone Gasenyi Centre. Kuri uno mwanya turi mu kigo Disara, turi kumwe n'umwe mu basanzwe bakora mu kigo ca Disara. Imbere yuko twoyaga, reka tubanze kwanza atwidondore, yongere atubwire n'amabanga asanzwe ajejwe mwa kino kigo ca Disara. Ni amahoro gamuta? Ni amahoro. Mwotwidondora mukatubwira akazina kanyu n'amabanga musanzwe mujeje mwa kino kigo. Nitwa Musafiri Jean Bosco. Muri uku kwezi, mu ntango z'ukwezi kwa gatandatu, niho banje bantoreye kurongora ikigo Disara. Ico kigo Disara kikaba kiri muri komine ya Buganda, zone Gasenyi, ku mutumba wa Gasenyi Centre. Mbe tukiri ngaho nyene gamuta, mwotubwira mu ncamake ikigo Disara gisanzwe gifise imirimo nyabaki, gisanzwe gikora iki? Ikigo Disara ubusanzwe catanguye ku neza y'abana bagendana ubumuga. Rero uwagitanguje ico kigo Disara ni uwitwa Musiri Fidel, akaba ari mu bihugu byo hanze. Amaze kubona ko abana bo muri komine ya Buganda bafise ibibazo, uburyo bwo kubaho kwabo, n'abavyeyi babafise bikabagora gukora imirimo yabo ya minsi yose bitewe no kubakurikirana, byaciye biba ngombwa ko uwo Musiri Fidel yiyumvira kubaka ico kigo kugira ngo abo bana bagendane ubumuga bakurikiraniriwe hafi, haba mu by'inyigisho, ku bakini, kubigisha, eka n'imyuga myinshi aha muri komine ya Buganda. Kuno mwanya turamutse dutemberera ikigo Disara, dusanze hariho ibikorwa mufise muno mwanya, ibikorwa tubona ko bijanye no guha ibitungwa. Twashaka mutubwire ibitungwa byagenewe bande, biriko bihabwa bande, muriko mubitanga mu yihe ntumbero? Ico kigo Disara ntabwo gikora uwo murimo gusa wo gukurikirana abo bana bagendana ubumuga mu iterambere ryabo, ahubwo hari n'ukuntu bafasha, icyo kigo gifasha ababyeyi babo n'ababyeyi babo mu iterambere ryabo, nabo icyo kigo kirabafasha. Nk'uyu munsi rero, kuri igenekerezo rya 13 z'ukwezi kwa gatandatu, twaramutse dutanga, duhereza ababyeyi babo, si ababyeyi babo gusa, ahubwo n'abandi bose bagendana ubumuga. Twazindutse tubahereza ibitungwa: imbata, inkwavu n'ingurube, kugira ngo bibafashe no mu iterambere ryabo, haba mu mwavu, haba no korora, kugira ngo baze biteze imbere. Mutubwiye ko yuko muheje gutanga imbata n'ingurube n'inkwavu. Mubitanze mu yihe ntumbero? Nakahe kamaro iyo miryango izoronka kuri ibyo bitungwa mubahaye? Mbega bazobibasubiza bimeze gute, ko tutazi neza ingene intumbero mwabitanzemo? Nk'uko ibitungwa nk'ivyo, kugira ngo uwo mugambi waguke cyane kuri abo bose ababyeyi bagendana ubumuga, twebwe twatanze dufise intumbero y'uko twoza dukora uburyo haba ukokoranira, hajya umuntu aronse igitungwa kimaze kubyara, bica biba ngombwa ko umwimbu ubonetse, niba kivyaye abagazi batanu cyangwa batandatu, bacamo kabiri. Disara ironka igice, hama nyene kuronka nawe agaca aronka ikindi gice. Bica byumvikana ko umugabane wa Disara uca ubandanya ukora no mu yindi miryango, kugira ngo bose baze baronke umusaruro uvuye kwa Disara. Twagomba rero mutubwire mbega iki gikorwa muzokibandanya cyane, igikorwa mukoze rimwe, mufise iyihe ntumbero? Mutubwira, muce mutubwira ko yuko umugambi uzobandanya, ubaye rimwe mwarigeze kuwukora, cyangwa uzobandanya, bimeze gute? Oya, uyu mugambi ntabwo ugiye guhagarara, ahubwo rero bigiye kuduha ingoga zo gukora, kuko nubwo ibi byabaye uyu munsi, ni umugambi ubandanya. Mwabonye ko inkoko zitatanzwe, impene ntizatanzwe, eka bizoshika naho hatangwa byinshi muri byo. Rero nce mbonera ko gushimira cyane uyu mugiraneza Musiri Fidele, uko yongera yiyumvira n'ababyeyi bibarutse abo bana. Rero tubonereho mbere niko kajyondonse ko kugira ngo dutere akamo abo bose bumva ko Disara iriko ikora ibikorwa bishimishije. Twagira dusabe abo bagira neza bose, ubwa mbere nibagenderere ico kigo Disara, nibaze barabe uburyo imigambi bafitiye abo bana mu iterambere ryabo. Hama nk'uko abo bana bagendana ubumuga babaye muri ico kigo ca Disara, bakenera byinshi, bakenerwa gufungurirwa mu gatondo, saa sita. Bica byumvikana ko hakenewe abantu bomushigikira kugira ngo uwo mugambi ubandanye utera imbere ku neza ya komine no ku neza y'igihugu cose. Dusubiye inyuma gatoya, mwotubwira mbega mwatanze ibitungwa bingahe, mwahaye imiryango ingahe, mbe buri muryango wagiye utwara ibitungwa bingahe? Murakoze. Reka mbanze ndababwire imitumba yaronkejwe ibyo bitungwa. Hari Murambi. Murambi haronse imiryango 20, Cunyu haronse imiryango 11, Gasenyi imiryango 15, Gahongore imiryango 6. Hama iyo miryango yose uko ari 52 baronkejwe ibi bikurikira. Ikigo Disara cahereje abo bantu: hatanzwe inkwavu 15, imbata zose hamwe ari zikuze n'imiswi yayo byose ni 71, ingurube nazo harimo zitatu zikuze n'ibiswiswi 9. Ibyo nibyo byatanzwe kuri iyo miryango. Turumva ko cari igikorwa gikomeye kandi igikorwa ciza. Mbega twagomba tubabaza, abo bantu bahawe ivyo bitungwa barabashe kwigishwa ingene bashobora gutunga ivyo bitungwa? Na rya tuzi ko yuko leta yafashe ingingo yuko ibitungwa bikwiye kororwa kijambere, bikorogorerwa mu mazu kandi bikororerwa kijambere, barigishije ingene bakwiye kubifata? Ego, muri ico kigo Disara kirafise abaremesha kiyago. Abo bose, mbere yuko aba bantu baronswa ibi bitungwa, habonetse abo bantu baremesha kiyago baza kubigisha. Baragiye kubigisha kugira ngo ukuntu bagomba kuza borora mu buryo bwa kijambere. Ibyo byose barabizi, ntabwo ari ibintu bishasha kuri bo, bagiye babizi neza cyane. None nk'aho bagiye gutunga ivyo bitungwa, bizogenda gute? Muzobandanya mubikurikirana kugira murebe ko bifise amagara meza? Mufise uwuhe mugambi kugira ngo ibitungwa mubandanye mubikurikirana? Mbo aha turafise abo ku mitumba abatowe bagomba gukurikirana abo bantu ku mitumba yose. Mbere bashaka nabo muri bo harimo abaronkejwe kugira ngo nabo bibatere inguvu zo kwama bakurikirana ibyo bitungwa. Hama ikigo Disara caragiranye amasezerano n'umuveterineri agomba kwama ariko uko igitungwa kizoza kigwara. Turafise amatelefone yabo, twabaye amatelefone, bazoza batelefona kugira ngo uwo muveterineri aje kuraba ico gitungwa. Ivy'imiti byo nta ngorane zihari, ico kigo Disara kirafise uburyo zo kivura ibyo bitungwa. Turabashimiye rwose kwa mwemeye kutwakira mwa kino kigo Disara. Twibaze ko nejo canke hirya y'ejo nitwagaruka ko muzotwakira. Tuzubakira neza cyane ahubwo, karibu, murakoze cyane namwe. Ego, namwe turabashimiye. Murakoze.